Mông anai Jrai New Free bơni abih bang ayŏng adơi plơi pla ƀuôn sang anih tơjĕ hăng tơlơi mơdah đĭ tơlơi yet lĕ anai. Anŭn tơlơi mơđung hăng tơlơi tơlơi anai, anai ñu lu mơnuih ƀuôn sang Dega ta lĕ ka ƀu thâo krăn ôh mơ̆ hơdră kơ tơlơi lŏn čar Dega ta pô tŭ ƀai. Laih dơ̆ng, yua hiư̆m pă ră anai lu djuai ania mơnuih, met wa khua mơduôn đưm đă ră hlâo dih lĕ. Yua hơget ta hmâo ayŏng adơi plơi pla ta ƀơi anih čar Kur. Yua hiư̆m ƀơi, wa Mơt Hom, ñu dŏ ƀơi čar Kur dŭm thŭn. Laih dơ̆ng ih ƀam ñu, nao ƀơi čar Kur mơ̆n, kơ tơlơi krŭ lŏn čar ta kơ Dega ta anai. Dŏ kơdŏp anŭn. Anŭn mông anai kâo hmâo ƀiă mơnit mông mơ̆n, kơ tơlơi yet lĕ, ruă rơwe kơ lĕ hơdră. Kơ lŏn ala, hơdră kơ met wa ayŏng adơi plơi pla ta, ta ƀu dưi krŭ ôh tŭ kơdŏp kơ lŏn čar ta dih. Yua kơ lĕ lŏn čar ta dih anŭn tơbiă lu hăng tơlơi ƀing ayăt rŏh. Tăp năng ta tơngă, pơngă kơdăng ta pô ayŏng adơi plơi pla. Yua anŭn ƀiă mơnuih đôč thâo krăn kơđi čar. Lu mơnuih thâo khăp ƀing đuaĭ rŏh. Ơi yă ta đưm đă ră hlâo dih. Anŭn yơh arăng dưm hơdră kơ ruă rơwe kơ tơlơi krŭ anai lĕ ñu mơ̆ng blung hlâo ñu yap rơnŭk Bajaraka. Anŭn Bajaraka ƀu djơ̆ sa boh djuai ania Đê, ƀôdah sa Jrai, sa Jring, sa Kơho ôh. Ñu Bajaraka lĕ jing dưm djuai ania. Anŭn ñu yap Bajaraka. Anŭn yơh Bajaraka anŭn lĕ hơnai dŏ nanao, tổ chức nhân quyền Human Rights anŭn hơnai ñu mă, tơpul mă djuai ania. Krŭ mă djuai ania anŭn lĕ ta ƀuh lĕ hiư̆m pă. Rơnŭk anŭn lĕ. Ta krŭ anŭn lĕ jing lu mơnuih djai, pơngă tơdruă. Yua kŏ ku ka ƀu mŭk pơ̆ng kha ôh jing. Laih dơ̆ng sem gru, Bajaraka ñu phara mơ̆n sem gru kơ tơlơi kŏ rơman anai. Sem gru, krŭ đưm đă ră hlâo dŏ phrâo ñu phara mơ̆n krŭ kơ sem gru kŏ rơman anai. Anŭn lĕ sem gru lĕ, rơma djuai ania lĕ sem gru, Bajaraka anai hmâo pơtŭ, blan tơpă. Yua sem gru Bajaraka anŭn. Pơ sem gru kŏ rơman, tơprang tŭ, sem gru anŭn lĕ, jing kŏ rơman lĕ pơhmâo tŭ sem gru, kơ tơlơi prăng tŭ ơ, đưm đă ră hlâo dih. Tơlơi sĭ mlĕ anai rê, čar dih, čar anai, kring dih, kring anai. Hăng rơman yơh, dưi pơgang, dram gơnam. Laih dơ̆ng, tơlơi hăng rơman mơ̆n mơdŭ boh phao kơtuang anai dih. Anŭn yơh prăng ñu yua, trŭn ta ñu yua rơman anŭn mơ̆n. Anŭn yơh kring lŏn čar Dega ta lĕ jor rơman mă pơmă mơ̆n wa, rơman ta lu pơmă. Pơdrŏng ơi yă met wa khua mơduôn ta đưm dih kơ tơm pơdrŏng. Djơ̆ mơ̆n pơdrŏng tơdeh dŏ, ƀôdah sang dŏ, ƀôdah tơlơi mah prăk mơ̆ rơnŭk đưm đưm pơdrŏng đưm tơlơi. Hmâo rơman lu, kơbao lu, rơmô lu, čing čeh, čeh tôk. Anŭn yơh pơdrŏng ơi yă đưm đă hlâo anŭn. Laih dơ̆ng hmâo yua ting pol. Hmâo hlŭn hlăt, tơlơi hlŭn hlăt ƀing kiă rơmô ñu hmâo mơ̆n, hlŭn hmâo. Laih dơ̆ng ƀing ngă hma hmâo hlŭn ñu mơ̆n, ñu kơnơ̆ng tŭ sang ƀơ̆ng đôč, hlŭn sô ngă. Anŭn rơnŭk đưm đưm wa, ñu hmâo pơtao. Anŭn tơlơi krŭ đưm dih prăng ñu trŭn pơta lĕ jing ƀuh ta sa hmâo tơlơi rơman lĕ jing hăng tơlơi trưh ang Dega ta pô. Anŭn yơh. Laih dơ̆ng kơ bruă hơdră kơ tơlơi krŭ lŏn čar lĕ jing arăng yap ta hmâo sem gru lĕ jing arăng yap tŭ ơ kơ sem gru kŏ rơman anŭn. Truh čar prăng arăng tŭ ơ lĕ. Hmâo sem gru đa, sem gru pơtŭ, tơbang. Samơ̆ sem gru lĕ ƀu hmâo krŭ hmâo pơdjai mơnuih, djai mơnuih lu ôh. Sem gru kŏ rơman anai djai mơnuih lu. Arăng tŭ ơ mơbĭt kơ tơlơi thâo krăn mơ̆ng tơlơi arăng tŭ ơ kơ tơlơi sem gru anai. Laih dơ̆ng kơ bruă đa lu ayŏng adơi plơi pla anai pơ sem gru wa Mơt Hom ngă kơ sang jơnum anai hiư̆m pă ñu. Sem gru wa Mơt Hom lĕ kơyâo pơkăl, laih dơ̆ng hrao, akă, kơt ia. Ta rơngai anai hiư̆m pă ta yua sem gru anŭn wa Mơt Hom ngă. Sem gru wa Mơt Hom ngă lĕ sem gru anŭn lĕ sem gru ñu yap sang jơnum. Ta anăm tơwăl jrôk jơlan ôh. Sem gru ƀu hmâo soh ôh sem gru sang jơnum. Tui pơ anih lŏn čar Việt Nam, Đảng Cộng sản Việt Nam ñu hmâo sem gru lu mơ̆n. Anŭn ta ih pơñen kơ lĕ. Sem gru ling kơ, pơ kơ sem gru kơ tơlơi ƀuôn sang. Nek, ta ƀuh anai yơh. Hăng mŭt sem gru tơlơi ƀuôn sang. Nek kơ ñu yua, nek jing mơnuih ƀuôn sang. Ngă bruă anai dih, mŭt kơ Mŭt lĕ yua hăng tơlơi phat kơđi mơnuih ƀôn sang soh tơlơi phiăn. Yơh. Nước čar Mi mơsĕ mơ̆n. Ih ƀuh čar Mi, sem gru tiểu bang ñu phara mơ̆n, sem gru ling khan ñu sa đôč, sem gru lŏn čar. Ta Đêga anai mơsĕ mơ̆n. Sem gru kơ lŏn čar. Kơ mơ̆n, pơ sem gru kơ sang jơnum kơpul, sang jơnum rĭm kơpul ta lĕ, ñu sem gru ta lĕ. Kơ tơlơi hrao, hăng kă, hơnai rong yom thom ru yua, hơnai ta mơ̆ lui ôh sem gru anŭn. Sem hlơi pô ñu lĕ kiăng plih sem gru dơ̆ng, kơ thâo lĕ tơdah kơ sem lăng yơh mơnit anăp. Yua anŭn yơh ta ră anai ră lu ƀôn sang Đêga dŏ čruk jơlan, đa lĕ ƀuh sem gru anai lĕ djơ̆ lah, sem gru anai lah hmâo tơlơi dưi lah, tơlơi dưi sem gru ƀu hmâo tơlơi dưi, mơnuih kơ hmâo tơlơi dưi, sem gru lĕ ta pô ngă. Anŭn mơ̆ dua ta anăm čruk jơlan ôh abih bang bruă hơdră anŭn. Anŭn kơmơi dŏ tui sem lăng mơi dŏ pơñen hơdră hăng tơlơi găl ta anăm čruk jơlan, mă ta čruk jơlan yơh ta pơkah phung. Mă ta čruk jơlan ta pơhil nač, mă ta čruk jơlan yơh ta lui hĭ bruă ta pô, ngă hlŭn Yuan, ngă asâo Yuan pơdjai ta pô. Samơ̆ abih bang bruă ta lĕ hơgŏm, ƀu hmâo hơgŏm ôh yơh ƀôn sang. Ta hmâo hơgŏm ôh. Hơnai ih hơgŏm, pơgi gi ih hơgŏm, ha thŭn ih hơgŏm, dua thŭn, 10 thŭn, ñu đah kŏ yơh. Ta ƀu thâo hơgŏm ôh. Yua anŭn abih bang bruă brơi ta ngă, brơi ta thâo kŏ kŭ. Tơlơi đaŏ, ta khŏm thâo krăn tơlơi đaŏ, ih hmâo rŭng. Khă dah ta lĕ tơ pô dih, tơ pô dih, ih anăm rŭng, ih thâo mă sa jơlan, ih hmâo rŭng. Ih kăn pơkah phung lơi. Ih kăn pơsua găp lơi. Yua ih thâo jing. Pơ anai ih ƀu thâo hiư̆m pă, hmư̆ lĕ sem gru dih, ih hil kơ pô anai. Ih hmư̆ sem gru anai lĕ hil sem gru dih. Abih bang bruă ta Đêga tơ kơmơi wă rui lu wă rŏh ta čô Yuan, ƀu djơ̆ rŏh ta dua tlâo ôh. Anŭn ta tring ah. Laih dơ̆ng tơlơi dưi kơ ta mơ̆ng anai pơ anăp hiư̆m pă lĕ dưi yơh kơ hlơi. Tơlơi dưi ta kơdih lĕ yua dah mơ̆ng anai pơ anăp. Tơpul ƀôn hơkŭm pô tlah kơđi arăng bật đèn xanh brơi kơ ană ƀôn sang Đêga ta brơi ta ngă. Laih anai ih ƀuh čar Campuchia hơnai, arăng bật đèn xanh laih kơ ană ƀôn sang. Đang CPC mơ̆ng anai pơ anăp, có thể ñu ƀu hmâo yua trŭ kơjăp ôh, ƀơi lŏn čar Campuchia có thể ñu či mă đảng đối lập. Anŭn yơh. Pơ mă đảng đối lập hiư̆m pă ta mĭn. Djơ̆ mơ̆ tui hơdră ayŏng adơi plơi pla ta lĕ ôh, mơ̆ng sang si tui ta tui ta dŏ anŭn mơ̆ ayŏng adơi ƀôn sang ta anăm čruk jơlan ôh. Yua dah arăng hơnai lĕ abih bang, arăng kiăng plư sen lu yơh. Wia mă thâo đưm đă arăng thâo ih thâo mă ih ƀam ñu, djai yua kơ hlơi. Brơi ih lăng lịch sử hơdră anai ih ƀuh yơh. Hlơi mơ̆ jing ơi khua ta, kơ tơlơi ih ƀam ñu đưm đă hlâo dih. Anŭn tơ ih sem lăng, ling kơsem, ling kơsem, hlơi ling kơsem. Čăm Pa, ih thâo mơ̆? Tơ ih lăng rơnŭk rơnua anai ih ƀuh yơh. Ta hmâo lĕ ñu mơñi ôh, samơ̆ hiư̆m pă lĕ. Ñu yua chiến thuật mưu kế arăng yua hơdră anŭn. Djai ƀu abih sang anŏ. Ñu mŭt tổng lãnh sự Prăng laih dŏ ƀơi čar Kur Khan ñu pơjăp gơ̆ anŭn mơ̆n. Ih ƀuh yơh. Pơ wia mă thâo hơnai hlơi mơ̆ jing, ih ƀuh mơ̆. Hơnai arăng kiăng lĕ arăng ƀuh, arăng thâo, ƀu djơ̆ arăng ƀu thâo ôh. Anŭn hơnai kâo hmư̆ dơ̆ng ră ruai ƀơi sang jơnum ană čư̆ hơnai lĕ arăng lui yơh. Miet Marcel kơ arăng lui yơh kơ. Hơnai lĕ arăng mă tơlơi Daniel dơ̆ng djă bruă sang jơnum. Pô ană čư̆ anŭn. Sang pô ană čư̆ anŭn. Mơ̆ng anai pơ anăp yua hơget lĕ yua soh tơlơi phiăn. Yua anŭn ta lăng mơ̆ng anai pơ anăp mơi ka ƀu thâo chẩn đoán, ka ƀu thâo chính xác ôh. Kơ hơdră, kơ pul anai yua ta kâo hmư̆, phrâo hrơi anai mơ̆ kâo hmâo hmư̆ ră ruai. Kơ tơlơi anih, pul sang jơnum ană čư̆ dih. Mơi ka ƀu thâo chính xác mơ̆, mơi hmư̆ ruai sơ qua đôč, mơ̆ng anai pơ anăp có thể mơi thâo, hmâo mơnuih cung cấp thông tin kơ mơi, kơ tơlơi hơdră, mă bruă. Kơ tơpul ană čư̆ dih, lĕ tơpul ayŏng adơi plơi pla ta dŏ čar Mi dih, brơi ta thâo mơ̆, yua ta răng ră anai lĕ, rŏh ñu dŏ ƀơi ta dih. Rŏh ƀu hmâo dŏ tah, ta dŏ giăm mơ̆ng gŏ sa ñăm ta đôč ƀă. Tăp năng ayŏng, tăp năng adơi, tăp năng amĭ, tăp năng ama, ră anai. Samơ̆ brơi abih bang bruă brơi ih răng, či ƀai ih răng, ih răng lĕ, ih anăm ruai kŭt, anăm hil, anăm ƀuah ñu. Bruă ñu ai ñu, bruă ta ai ta, bruă ta ta kơ nao. Samơ̆ ta lăng mơ̆ng kơ bruă kơ ñu, ñu hôm ñu čut kơ ta. Tơl anai ta răng. Yua anŭn tơlơi tŭm klông kơ bruă đĭ čar lĕ ih thâo ƀu hmâo mŭn ôh. Amĭ kăn thâo ană, ană kăn thâo ama, ama kăn thâo amĭ, ñu mơñi dăng ñu pô yơh. Yua kơ lĕ, ñu thâo krăn kơ bruă lŏn čar či. Ñu ƀuh kơ prăk arăng tuh rŏh pŏk đôč. Yuan ih thâo laih ƀing rŏh. Ñu ƀuh ơi ôh prăk. Yang sat đưm dih ñu plư kơ Yêsu mơsĕ hmâo phara lăng ơi ƀuh ñu brơi. Tơdah Yêsu kơkuh hĭ kơ ñu hiư̆m pă, ñu či brơi hơpŭ lŏn čar anŭn. Pơ tơdah ñu brơi hơpŭ lŏn čar hơget ñu kiăng kơ ri dong. Anŭn yơh, tơlơi ñu plư. Hơta hơnai mơsĕ mơ̆n. Ƀuh ta dŏ dlŭt lông lu, hmư̆ arăng lĕ plư, ôh, ih dê mơi brơi ih dŏ čar Kur anŭn lah, lŏn ala kơ ih pơ anŭn hmâo lĕ, ană ƀôn sang kơ ih mơi jao ih hơpŭ, pă boh tĭng tăm, mơi jao kơ ih, mơi hmâo tơlơi tui, ih ƀuh. Ih hmâo tơlơi tui, hmâo tơlơi ñu mơi jao kơ ih, ôh, arăng plư ta gơ̆. Ih dŏ jưh ƀơi anŭn tui, ih tị nạn ƀơi anŭn tui. Yua ayŏng adơi plơi pla ih dŏ ƀơi anŭn. Samơ̆ ih kiăng dŏ ƀơi anŭn lĕ, ih kiăng mă lŏn ih ƀu tui jưh. Hlơi anŭn brơi kơ ta, wa. Ta anăm rơbơi ôh. Ta tha lĕ ta hmâo dlŭt lông kơ arăng ôh. Yua anŭn tơlơi tŏ mơ̆ng anai mơ̆ng anai anăp hiư̆m pă ta jing, brơi ta thâo mă bruă ƀôn sang ta pô, brơi ta thâo kual hơjăn, brơi ta thâo krăn tơlơi đaŏ hăng bruă lŏn čar, ta anăm čruk ôh. Ta anăm khil pơmet anai hil wa adih ôh. Bruă ta lĕ pơkơdơ̆ng hăng Yuan, hlơi pô mă bruă kơ Yuan ta ƀuah kơ ñu anŭn yơh. Anŭn bruă. Anŭn Jrai New Free čih tơlơi jơt lĕ, bơni abih bang wa, kơ ƀôn sang khăp ñu. Hmâo mơnit mông, kơmơi đu đĭ dơ̆ng hăng tơlơi ră tơlơi anai.